السلام عليكم. غنكملو في لا بلاي ليست ديالنا توجور مع لي زاكتيفيتي في داتا فاكتوري اللي هي بايبلاين داتا بايبلاين في فابريك. في هاد لا فيديو غادي نشوفو اون اكتيفيتي اللي كتستعمل بزاف حتى هي في لو موند اندستريال في دون لي زونتربريز في لي غران بروجي اللي هي جيت ميتا داتا. جيت ميتا داتا غنشوفو دونك جينيرال، دونك غنخليوها get metadata 1. و لو بوت ديالها زعما اش كدير، والهدف منها هي اون فيت كتعاوننا نريكوبيرو لي بروبريتي مثلا ديال ان فيشي ولا ان دوسي، مثلا tous les fichiers qui se retrouvent dans un dossier, ou la dernière date de modification d'un fichier, ou là je vois l'existence d'un fichier. Donc voilà. Euh, ou là la taille, même la taille la taille d'un fichier, le type dialogue, le nom ou la date de modification. غادي نشوفوا في le cas ديالنا في la suite ديال les vidéos plusieurs fichiers dans la source, et on va utiliser get metadata pour récupérer ces noms des fichiers là, et après on va faire un for each les l'équivalent de la boucle for la programmation, et une copie activité à l'intérieur pour faire une copie activité tout d'un coup. Donc pour éviter de faire une copie activité, une autre et un autre, donc une seule avec un get metadata et un for each et une seule copie activité. On fait copier tous les fichiers. Donc بالنسبة la configuration ديال هاد l'activité هادي، donc تعطيها le nom، تقدر دير لها la description ديالها، وفي setting خص تقلب على لا سورس فين مثلا فين كاينين ديك لي فيشي ديالنا. لي فيشي ديالنا غادي كاينين في توجور في ليك هاوس. غنمشي لوين ليك هاوس ديال ديف. il est là. Un files, c'est des fichiers, donc on va aller les chercher. On va غير le répertoire. Donc ils sont هنا في هاد row. donc كاينين 3 fichiers هادو. ما غاديش نسيلكتي نتا واحد حيتاش بغيت نريكوبيروهم كاملين في دقه واحده. دونك غادي نمشي في لو لين في هاد الفايل بات هنايا jusqu'au dernier répertoire. Donc le but est de récupérer les fichiers, une copie activité toute seule avec for each qu'on va voir après par la suite. Donc on va dire OK. Le format des fichiers ديالنا c'est des JSON, donc on va modifier le format. Voilà. Et par contre, donc là c'est très important à field list. On بغينا récupérer les child items. دونك كما شفنا في القبيلات، دونك تقدر تيستي على ليكزيستونس ديال ان فيشي، ايتيم تايب لو تيب، لا دات لا ديرنيير دات دو موديفيكاسيون. دونك بالنسبه لينا حنايا غنريكوبيريو هذاك لي نون ديال لي فيشي child items. اوكي، غادي نديرو غنجيو لهم غنديرو validate، ونقدر اكزيكوتيوها واخا ما كملناش البايبلاين ديالها، نشوفو الريزولتا ديالها شنو كتريكوبيري لينا. نديرو run. بالنسبة لا سويت غادي نشوفو for each و l'exemple ديال copy activity. دونك خليكم معايا في لا بلاي ليست في لي بروشان فيديو. دونك في هاد لا فيديو هادي غير get metadata نشوفوها بوحدها. دونك ليكزيكسيون كما كتشوفو، دونك تقدر تكليك ايور ديال كانفاس، دونك كطلع لكم فين كاين اوتبوت وهنا ان بروغريس. سينو بغيت تموديفي لاكتيفيتي تكليكي على هاد لاكتيفيتي على الانتيريور. هنايا سي لي tout ce qui ici ça concerne l'activité. À l'extérieur c'est le niveau pipeline, donc تقدر تاجوت ان بارامتر لا pipeline variable setting، هنا لا output ديال لا pipeline ديالنا. دونك نقدر نشوفوها هنا. Donc les items child items هما le nom, le type, le nom et le type. عندنا 3. فاش غادي نبغيو نديرو for each غنشوفو، دونك عندنا le moyen de récupérer هاد le name هذا. Donc c'est dot name récupérer هذا. C'est ce qu'on va voir par la suite dans les prochaines vidéos. Voilà.